Baştir e. Karîkator. Di gêleşoka hizran de revendiyek bê sibehî bû, eniya dîrokê jî hembêzeka newê bû, ez di bîrhatinan de dikelandim, di rojgarê de dihejandim. Tu ewa hêşta nehatî, heta duhî jî min Tu di çavên esmayî de dîtî. Min tu mîna meşkan dikêtî. Mîna zarokan min tu dimêtî. Min digel te sera karwanekê bêbiha da. Pêkê ciwaniya hemî rengan min werva da. Hemî ciwanî min bi pêkê nêrînan dinoşîn. Hemî nêrîn min bi ciwaniya rengan dadipoşîn. Çiya li ber çavan dibûne helamet. Roj, rojê şeydayên xwe ji dest dan û dibû heyv. Li pîra min hêt demê ew ê peyvê lêvên min xwarîn. Eşqa te kiriye kevalekê tijî keval û hemî şev jî sar kirî. Eva ez vedigêrim ne pesna sîngekê şor e, ne karwanekê vemayî ye, ne deristina ozonê ye, ne qebîna kewên mê ye. Eva ez vedigêrim heriftina denga ye, parvekirina gunehên zaroka ye, pirseke xewna digezî, tirseke revînê dizî, giryeke keniyê vedixwe. Biryara li benderê peşêmaniyê dihajo. Stêreke rêkê berze dike. Sîndeke aştiyê diazirînî. Pendeka varê ye. Serboreka bêxwê ye. Hesteka pîr e. Dûkêla cigarên nekêşayî ye. Demokrasiyeka mest e. Çîrokeka bê serûber e. Nivêja Zerdeştê kal e. Semayeka bê awaz e kesê nahejînê. Straneka bê peyv e govendan naşarînê. Kevokan direvînê. Eva ez vedigêrim payîzek e, evîndaran di behiya xwe de veşêrî. Hemî bersivan bê pirsyar dihêlît. Jiyan, viyan, nihênî, aso, silav, dengên dî hemî dibine volkan. Buhara aşiqan sojin, hemî dibine ziriyan, gemîvana dikujin, hemî dibine ez û tu ew. Ev e jî çend haykû ne ya ku helbestên gelek kurt û stere şe'rî. Mirin. Tu mîna mirinê hatî. Ruha min pêşwaziya te bû. Xwezî her roj tu mirin bay. Pesin. Ger teviya pesna te bikem, here tev pênivîsan bîne. Sêv. Hewa. Te çima sêv xwar? Adem, Min xwar da bizanim çi heye ji te xweştir. Çav. Min di çavên te de têhniya xwe dît. Te di çavên min de bêgunehiya xwe dît. Aşiq. Du bilbilan dixwand, du aşiqan li ber re sema dikir. Sema, Li germa semayê dilê min bilbilekê bê cih û şepirze bû. Nêrîna te hêvî û hêlîn danê. Tirs, Tirsa te direwên te rûs diket. Evîna te jî yariyeka zaroka ye. Tu, rast e tu tev hest û dilsozî. Lê hestên te ne dilsoz in, dilsoziya te jî ya bêhest e. Dêm, were heyva çardeşevî şermizar bike, dêmê xwe nîşan bide. Demamk. Wê got, Ez bo te dimirim. Wî got, Ez bo te dijîm. Lê her du demamk bûn. Zozan, Bayê Zozana hat dil hîn kirin. Zozan bi xwe hat dil. Dîn kirin. Dûrî. Dirûşkên rojê û mijîlankê te min gerim dike. Lê her du dûr in. Ta. Ewa min divêt tayeke giran e, takeke ji nêrgizê ta heme her bo wê me. Mobayl, SMSa wê gihişt mobayla min beriya min girnijî. Spas. Cîhana edebê jinê çî? Di daxwazê ji helbestvan Dilşa Yusuf Keyno ji me re çend helbestên xwe pêşkêş bike. Gelek munasebetekî giran wiha munasebeta. Min gelek dixwest ku ez bi hazirtî werim belê ji ber ku yanî di bîra me de yan planê de nebû tiştek loma min hîç helbestekî xwe di gel xwe de nayîbû bi rastî. Ez ji enternetê min ez geriyam di nava vê 15 deqîqe. أجراس اللقاء نظرت في عينيك حين كانتا تقرآن وتسبران غور الحقائق الغافية في أعماق عيني كل تلك المتاريس والخنادق المقامة والخنادق المقامة لم تحل دون عبور خيالة أمانيك أحاسيسي الغافية كأفعى مثبتة في زمهرير الشتاء أيقظتها وأنعشتها بأشعة شمسك الربيعية المتجددة أبدا. هجمتك هذه أعتقتني من ترانيم الهدهدة التي كنت أنيم بها عواطفي إلى أجل بعيد. اضطرب قلبي وبشكل غريب اهتاج ثانية. أعرف أنت لست منهم، أنت رجل غير عادي، لم تخترق مكامني خلسة، سيفك كان مسلطا وكصنديد دققت باب قلبي ودعوتني للنزال. تركت ديارك، جبت الوديان السحيقة، قطعت كل الميادين البعيدة، واجهت السفوح والوعور حتى وصلت إلى مرافقي، وها أنت ذا دون تردد تلقي مرساة سفينتك في أعماق بحر الخلجات. حين نازلتني لم أكن غافلة، حين نازلتني لم أكن غافلة، كان سيفي مستلا وأنا بكامل جهوزيتي. دعوتك إلى النزال وواجهتك. حين نازلتني لم أكن غافلة، كان سيفي مستلا وأنا بكامل جهوزيتي، لم أتقهقر. دعوتك إلى النزال وواجهتك. حين التقى سيفانا على صليلهما وبرقا، حينها كانت أجراس اللقاء أيضا تقرأ وتبشر بلقاء أبدي. هلبست ديكا ملك جمال العشاق. يعني. Hevjînê min Luqman Mehmûd. Melîk û Cemal û Ez wiha dibînim. المهم توي هو المزة والشراب يزهر أمسياتي كبسمة في بيداء أحزاني. عناد طفلة أحلامي لا خفوت له. لغة العين والقلب زوبعة الروح الحبلى بالأحاجي والماجريات. مكابرة الآلهة في توحدها. النورس الذي سلب سعقر أسماك بحيرتي وأقام عشه على هامة قلبي. ملك العشاق هو دون استئذان اعتلى عرشي وإيواني، وحين غمست إصبعي في عسل حبه تحولت خلاياي إلى قفير وبدأت أقطر رضاب عسل. شكرا. Dengê tembûra Mihemed Şêxoyê hunermend û li Akrê hatiye li Sîpa û Kanîzerk hatiye fermo Kak Mustafa. Şirîn lêvên tekanîne, me dil û hinav têrîne. Çavkûre bûn xerîbiya dil û mêd û qurdivîne. Terî çîmenê gulan e, me dêm bulbul û perwan e. Were avdeyn wê çîmenê, me şax rêbar û deryan e. Xewn sedaf dike. Sibê debû. Dema rojê xwe da dihêla di nav davên pirça te da xwe nava lêvê te dide bijî. Dema rojê xwe da dihêla di nav davên pirça te da xwe nava lêvên te dihilbijî. Estêr hêdî hêdî berev biyabanên şevê weran kirin. Herçî kîviyên rex û bara li rex derya, gel revînê ji tirsa barûvên pirça te berze dibûn. Ev bajêre ji mêjê were di xew da bû. Dema cadên me yên sade û dîwaran ta xaxilûle û roj êvariya tê da mirar û zer dibû. Ji nişkekê ve, ji nişkekê ve ev bajêre bû hêmayê şaristaniyeka serdem. Niho te divêt li berêja dehwanên rojê xwînê barî, dalêvên xwe pê siraf key. Li ser heman têl û saza di xewnên sîtaf qeda bilewîzî û pêna li pêlên deryayê bidey. Ew papora ji dîr hatî, tu wergêrî astê deryayê bikorî. Yan jî ser û sîmayên vî bajarî bi rengekê tawî û birî boya bikey, yan jî biyavên rojê têkelî xweheka bênivêj bikey. Hemî ev û yên wexerê li bin sih û belgindara henasika kwîr hevkêşin. Ji ber axînkên çiya hejiyên û yariya bi sema û zend û memkê te dikin, ta teyr û tewal jî diberhevin. Di ewra da hêlîna çêken û peyamên eşqa vî bajêrî bo hemî qulaçkên dinyayê binêrin. Dîkir jî li ser avahiyên bilind bangî azadî hevdêrin. Spas.